Hnub no kuv yuav muab lub caij lub nyoog ntawm no coj los mus tham txog ib tug leej niam, lossis kuv kuj ua ib lub neej muaj ib leej niam zoo ib yam li nej txhua leej txhua tus thiab. Tiam sis mas kuv tsuas tham txog kuv niam txoj kev cob kev qhia peb tej me tub me nyuam, vim hais tias peb txhua txhua tus leej niam ib leeg yeej muaj ib txoj kev cob qhia nws tej me tub me nyuam. Tej zaum muaj tej cov leej niam ces kuj txawj ntse rau sab kev kawm ntaub kawm ntawv, ces lawv kuj cob lawv tej me nyuam mus rau sab kev kawm ntaub kawm ntawv. Ho peb cov leej niam laus thaum ub, ces lawv tsis paub dab tsi, lawv tsuas cob thiab qhia lawv tej me nyuam raws li txoj kev ua noj ua haus, txoj kev ua neej uas lawv yeej ib txwm coj los xwb. Nyob ntawm sab yav thaum ub lawv niam lawv txiv cob qhia lawv li cas los mus, ces lawv los mus ua lawv lub neej lawv mam li los mus cob qhia lawv tej me nyuam ib yam li lawv txoj kev txawj li ntawd los thiab xwb. Kuv tseem nco tau kuv kuj muaj ib leej niam zoo ib yam li nej txhua leej txhua tus thiab. Thaum ntawd ces kuv tej tij laug tej muam lawv twb mus yuav txiv lawv twb ua neej zoo tag lawm, tshuav kuv tseem tsis tau muaj poj niam. Tab sis mas kuv niam ho mus ua niam tom ntej lawm, ces txhua txhua zaus kuv nco nco kuv niam, kuv yeej mus saib kuv niam tas li. Kuv mus pom kuv niam mas kuv niam hlub hlub lawv tej me nyuam sab tod, mas kuv ntshaw ntshaw kuv niam txoj kev hlub kawg nkaus li. Thaum kuv mus pom kuv niam mas nws yeej rau rau siab khwv, thiab nws yeej mus txhawb lawv. Nws yeej mus tsa cuab tsa yim rau lawv tej tub tej ntxhais tsev neeg sab tod. Thaum kuv niam twb laus laus li 70 xyoo lawm, kuv niam muaj muaj mob kawg li, los nws tseem yuav tau khwv tas zog. Tsis tas li xwb, txhua txhua zaus thaum kuv mus saib kuv niam, ces kuv niam pheej cem cem kuv tas li, vim kuv niam tseem txhawj txhawj txog kuv lub neej yav tom ntej. Tom qab no kuv twb ho loj tuaj, kuv twb muaj poj niam me nyuam tag lawm, kuv thiaj li mam los mus sau tau kuv zaj nkauj ntawm no hu rau kuv niam, thaum kuv niam tseem muaj txoj sia nyob. Txhua txhua xyoo thaum txog leej niam hnub, kuv hu kuv zaj nkauj no rau kuv niam thaum twg ces kuv yeej quaj tas li xwb, vim kuv ntshaw kom kuv muaj ib leej niam li luag tej. Tiam sis qhov uas kuv tsis muaj, ces yog kuv niam twb mus ua luag niam lawm. Kuv pom kuv niam mus hlub hlub luag cov me nyuam sab tod, mas kuv ntshaw ntshaw kuv niam txoj kev hlub tshaj plaws. Tiam sis ua cas txhua txhua zaus thaum kuv nco nco kuv niam es kuv rov qab mus saib kuv niam, ces kuv niam yeej cem kuv tas li xwb. Yog li no, kuv thiaj li tsis xav mus saib kuv niam li lawm. Txhua txhua zaus thaum rov qab txog leej niam hnub mas luag tej niam coj luag niam mus noj ib pluag mov ua kev zoo siab, luag niam mus yuav tej khoom kim kim khoom muaj nqis coj los pub rau luag niam. Tab sis kuv niam cem cem kuv ces ua rau kuv cia li tu tu siab, kuv cia li tsis xav mus saib kuv niam. Txog ib leej niam hnub los kuv yeej tsis xav yuav dab tsi mus rau kuv niam ua kev zoo siab pub rau kuv niam li lawm. Kuv mam li ua ib siab xav hais tias, kuv ces twb tsis muaj niam puag thaum kuv tseem yau yau los lawm. Muab xam hais tias kuv niam ces twb tuag los ntev lawm. Txij thaum ntawd los ces kuv thiaj li tsis mus saib kuv niam, kuv thiaj li tsis hnov kuv niam ib lo lus cem kuv ntxiv lawm. Kuv niam txawm hu xov tooj tuaj rau kuv los kuv yeej muab kuv niam lub xov tooj tua kiag xwb, vim kuv paub hais tias txawm yog kuv mus saib kuv niam los kuv niam yeej cem kuv, yeej ntuas kuv. Txawm yog kuv niam hu xov tooj tuaj nrog kuv tham xwb los nws yeej hu tuaj cem tuaj ntuas kuv tib si, thiaj li ua rau kuv tu tu siab, kuv tsis xav teb kuv niam lub xov tooj hlo li. Txog thaum kuv niam twb mob mob es kuv niam yuav tuag, kuv mam li pom hais tias zaum no es kuv txawm yuav tsis muaj niam lawm tiag tiag. Kuv mam li tau mus nyob zov kuv niam tim hoo maum tau li plaub tsib hnub. Kuv niam kuj ua tiag hais tau ib lo lus rau kuv hais tias, me tub ntxawg, koj yog tus uas kuv txhawj tshaj plaws li, es kuv pheej niaj hnub cem koj xwb es koj puas tu siab rau kuv me tub? Ua rau kuv kua muag poob nthav tam sim. Kuv thiaj li teb rau kuv niam hais tias, niam, kuv tsis tu siab rau koj, twb yog koj cem cem kuv es kuv thiaj li paub ua kuv lub neej os niam. Tom qab thaum kuv niam tau tso kuv tseg lawm, ces kuv tsis muaj niam lawm tiag tiag. Kuv thiaj li mam rov qab mus hu kuv zaj nkauj uas kuv sau rau kuv niam. Tiam sis zaum no kuv hu kuv zaj nkauj no ces kuv tsis quaj lawm, vim kuv niam twb tsis hnov lawm. Kuv tus poj niam thiaj li nug kuv hais tias, yog ua li cas txhua txhua zaus koj twb hu tsis tag koj zaj nkauj es koj cia li quaj lawm xwb? Es ua cas zaum no koj ho hu tau koj zaj nkauj zoo ua luaj, koj ho hu tag koj zaj nkauj lawm? Kuv mam li teb rau kuv tus poj niam hais tias, Kuv tsis quaj lawm, vim kuv ib txwm ntshaw ntshaw kuv niam txoj kev hlub, es kuv hu zaj nkauj no thaum twg ces kuv xav kom kuv niam hnov, es kom kuv niam paub hais tias kuv ntshaw ib leej niam npaum li cas. Kuv hu kuv zaj nkauj no thaum twg ces kuv thiaj li tswj tsis tau kuv tus kheej es kuv thiaj li quaj tas li xwb. Tab sis zaum no kuv paub hais tias kuv tsis muaj niam lawm tiag tiag, ces kuv thiaj li tsis quaj lawm. Tom qab thaum kuv tsis muaj niam lawm, ces kuv yeej tsis nroo, kuv yeej tsis seev txog kuv niam, vim kuv tsis xav kom luag tej hnyo kuv hais tias ua cas thaum kuv niam tseem nyob es kuv ho tsis hlub nws. Kuv pom peb coob leej ntau tus tej me tub me nyuam uas peb pheej cem cem, peb pheej rhuav rhuav ntxub ntxub peb niam. Kuv xav hais tias muaj ib hnub twg ces nej yeej yuav zoo ib yam li kuv thiab. Thaum tej laus tseem nyob es zoo nkaus li lawv pheej tos tsis nyoo yus ua ib qho dab tsi txhaum, mas lawv yuav cem yuav ntuas yus tas li xwb, ua rau yus txoj kev sib raug zoo nrog lawv cia li nrug deb zuj zus lawm. Tab sis yog hais tias thaum twg yog tsis muaj tej laus kiag lawm, yus mam li nyob nyob es mam li xav txog lawv txoj kev cob txoj kev qhia zoo, yus mam li rov qab nco txog lawv, es yus mam li mus quaj mus seev khuj khuav rau me kab me ntsaum hnov lawm xwb. Es hnub no yus lub siab mam li nqig mam li xav txhij, yus laus zuj zus, yus tus kheej mam li coj tus. Es kuv thiaj li xav rov qab muab kuv zaj nkauj ntawm no hu nrog huab nrog cua xa mus rau kuv leej niam, seb nws puas nyob qhov twg es nws ho tig rov qab los mloog los hnov. Xav qhia rau kuv niam hais tias kuv ntshaw ntshaw koj txoj kev hlub kawg li os kuv niam. Peb nim tshwm sim tau los ua niam tub ib zaug, los peb nim los tau txoj kev ntsoj kev ntsuag, es koj thiaj li tau mus ua niam tom ntej tso peb tseg, es peb cov nus muag twb tsis tau nrog koj nyob ua ke txaus niam. Hnub no es nim tshav tshav ntuj, koj kho siab, kuv lam rov qab nco nco txog koj niam, es kuv rov qab muab kuv zaj nkauj no hu nrog huab nrog cua xa tuaj mus, seb koj nyob qhov twg es koj puas hnov kuv niam. Kuv niam, koj twb laus laus heev lawm, tiam sis koj tseem khwv khwv kawg. Txhua hnub koj twb tsis tau so li, kuv niam, ntshe yog kuv tsis hlub koj. Ntau zaus zoo li koj twb sab sab, los koj tseem tau ua ib puas tsav yam. Kuv twb tsis saib xyuas koj zoo li thaum koj tau saib xyuas kuv. Koj tej txiaj ntsig ntshe kuv yuav pauv tsis tau rov qab, vim yog koj txoj kev hlub los tshaj ib puas tsav yam. Koj yeej yog lub kaus rooj ntxoov kuv txhua lub caij nyoog. Kuv niam, muaj ntau zaus koj quaj, tsis muaj leej twg so koj kua muag. Thaum koj muaj txoj kev nyuaj siab, los kuv twb tsis txawj hais los zoo. Kuv niam, koj txhob tu siab mog, vim yog kuv txoj kev khwv no, kuv thiaj saib xyuas tsis tau koj. Vajtswv, thov nrog saib kuv niam. Kuv thov ua Vajtswv tsaug uas kuv muaj leej niam zoo, kom lub zog yuav tsis ntau, nyob txog 100,000 xyoo. Txawm yog txiv qaib txiv dej, koj yog kuv leej niam zoo. Koj tej txiaj ntsig ntshe kuv yuav paub tsis tau rov qab, vim yog koj txoj kev hlub loj tshaj 100 tsab yam. Koj yeej yog lub kaus rooj ntxoov kuv txhua lub caij nyoog. Kuv thov ua Vajtswv tsaug uas kuv muaj leej niam zoo, kom lub zog yuav tsis ntaus nyob txog 100,000 xyoo. Txawm yog txiv qaib txiv dej, koj yog kuv leej niam zoo. Txawm zoo li ruam piab teb, koj yog kuv leej niam zoo. Txawm yog yuav ruam thiab ntse, koj yog kuv leej niam zoo tshaj plaws.